Ageffur d tafukt. Tella zik yiwet n tmeṭṭut, kul ass d iẓri-s yesriddi, mebla imeṭṭi twaɣit-is, ula d yiwwas wer teqqim. Siwa iman-is tettili, deg uxxam annect-ilat, tesɛu snat yessi-s, s yexxamen-nsent i snat. Tamenzut ad taɣ yiwen, yettjaren di tḍellalin, yettaɣ yeznuzu deg-sent, di taddart anda ttili. Tayeḍnin ad taɣ wayeḍ, la yettjaren deg uzemmur, aberkan-nni fettren, iṭij arma yeqqur. Ihi ussan n yiṭij, tin-as iṭij am wagi, wa yaɣen tiḍellalin, seg wacu ara yeddari? Amek ara teḍru d yelli, asmi ara teɣleq tḥanut? Ugadeɣ ad tfeyt tgeswaḥ, teḍru yid-s tmacahut. Ma deg wussan n lehwa, tef tmaẓuẓt tewwet agejdur, tin-as ageffur am wa, amek ara sɣren azemmur? I d lebda kan tennuɣna, s imeṭṭi ad teɛdem iẓri-s, i d tafukt neɣ d ageffur, i d lebda yerwi lxaṭer-is. Armi ula d lǧiran-is ad uɣalen s unecreḥ, semmin-as m tfenčiwin, tinna leɛmer necmumeḥ. Deg yiwen umusnaw ihi, izedɣen dinna d tama-s, armi d ass-nni yesteqsi-tt, i acimi tettru? Yin-as. Alarmi s-d-tenna yin-as, ḥaḥ, buha tamexluqt-a, ihwa-yam kan tesɣulfeḍ, iwacu akk kra da? Tura ihi ma tebɣiḍ, ad d-greḍ s wul tferḥeḍ, d ddunit ad am-tiẓiḍ, ɣef imeṭṭi teṭṭixreḍ. Di nettat ad d-tḥaya, awal-agi ad as-yeɛǧeb. Tin-as akken smuzguteɣ, iyya-d s ṛṛay-ik ɣṣeb. In-as ayagi yeshel, d ti kan tagnit-agi, ussan deg yella yiṭij, d tmenzut ur d-ttmekti. Ur as-ttɣullu f amek ara nzent tḍellalin, lhu-d d tmaẓuẓt-inem, d zzher-is tt-id-yettlaɛin. Ad taf amek ara tesɣer, azemmur-is tezzenz-it, adrim ad d-teqqed afus-is, deg uxxam-is tessali-t. Ma yella ussan ugeffur, xemmi yelli-m tamenzut, tezzenz tiḍellalin-is, d ssuq-is ad yettkuffut. Di temɣart dɣa tecreḥ, ad taɣ awal i umusnaw. Tagnit ad tbeddel fell-as, iẓri-s seg imeṭṭi ad yekkaw. Armi la s-ssawalen lǧiran-is tacmamaḥt, d lebda yezha lxaṭer-is, fell-as ad tetti teswiɛt.